An Triail le Máiréad ní Ghráda. Gníomh héan, Rairce héan. Siúl, siúl, siúl a Ghráda, siúl go socair agus siúl go ciúin, siúl go doras agus éilílam, is go dé tú má bhúr nín slán. Papéir an tránóna, Triail dú fása. Papéir an tránóna, Papéir, Triail sa chair. Warí mé mo leanamh de bhrí gur cailíní, fásan gach cailín sós in a ban. Ach tá muoín séir, tá sí séir. Ní bheith sí in na hón sin bhog dhéalúil ag éan air. Tá sí séir, tá sí séir, tá sí séir. Papéir an tránóna, Triail dú fása. Papéir, Papéir. A úsle. Iarm é seo aribh. Éan ní atá cluiste goibh. nó éan ní atá léite goibh I déobh na cúise seo, é a chur as bhór nagne. Éiste gí leis an bhíneise a thórfar os bhór góir, agus tugaí bhórm ré, de réir na fíneise sin, agus de réir na fíneise sin a bháin. An prísúnach a bheith os bhór góir, tá chur ú fásach á chur ina le. Tá dún bharú á chur ina le. Gníomh grána danartha. Gníomh a éan díaltas ó dhí agus ó ghaoine. Chalín ógaí. Agus béidir go mbeadh trua ag chuide goibh dé dá réir. Ach má chrothítar gur dhéan sí an gníomh grána danartha sin. Níl cead a goibh I láthair dé, ná I láthair daoine. Níl cead a goibh. Ligand an trua chur isteach an déir bhre a thóraigh sibh orthaí. Mara ní chaithsigh, gléadar mhara ní chaithsigh. Máire ní chaithsigh, Máire ní chaithsigh. A frisúnig os cór na cuarta, cad a deirtú. Ceantach nó neamh ceantach. Ceantach nó neamh ceantach. Ceantach. Ceantach nó neamh ceantach. Ceantach. Is dóile seo go bhfuil siad ólas ar na cuasaí go léir. Ach tá nithe an a bheith ceilte ar go brach. Na nithe tá folathe mo chríise. Anim áirithe. Anim ná luach riamh. An ihe bohústá. Ihe sin an rinke sa teach scoile. An ceol. An táránach an me. Gníomh héan, Rairce dó. Bích árán a ring. An gannig tú árán dúing a bhaire. An isbeg árán ring ó bhaire ní chaithsigh. Cén tárán a chanig tú a bhaire? Siúl a Ghráda. Go mai, canig Máire ní chaithsigh siúl a Ghráda. Siúl, siúl, siúl a Ghráda, siúl go socair agus siúl go ciúin, siúl go doras agus éilílam, is go dé tú má bhúr nín slán. Ma cheol tú a bhaire, bhí sin go háling ar fad. Nis a bhúchalí agus a chalíní. Cad a bheith a gaing? Unsí na hínse má se, unsí na hínse. Níl tú ag rinc a bhaire? Jói mé pórtí dit. A fádrig, tar an seo. Seo Máire ní chaithsigh, agus a bhaire, seo pádrig má chórthaigh.
An máster scoile tá tar éis teacht chun na háide. Tá is agam tháinig mé an afran ar maidin. Chnug tú igen sean armóin mé, mar sin a bhíine scéile go máiste scoile nach cha chuilem an hagascóir gan an áir I gahaf na seachtaine ina héip línach gan áir ar maidin dé dónig. Agus sinna bháiste rinke gan tórstal san ihe. Come leis ceilen is, cam is súlach an álar an rinke. Tór ar a wachti, a fádric. Tá si duls na man áíalte. Déana mé é sin. Chant an táran sin go háling. Gur am agad. Bhfuil tú baint íomnis as an ihe? Ó, táim, tá sé go hálinn ar fad. Is anna bh haga mé rince, ach tuisce seo a bheits a teach scaile agus an sagart an bhain lig mo bháthart am techt. I dhéanaar? Ó ní ha, le mar greithar líam. Féchan sinne le beti de búrca. Óla tú deach. Tá súráistegin agus súla móide agus súráiste. Súaráiste le a heil. Bhfuil si bh baint íomnis as an ihe? A bhhar na chasaigh an rince túlumm, nó gádam cadáil ó do bháthir, nó ó do dheithar líam. Ní gá. Ach, catú bheith feinach lem, nílim gur wachaige, níl mór an taí agam ar. Calín dascó agus gan taí cé ar rince? Níligin mo bháthart am dul ar na rinci. Ar aglatáir hi rih na mictíide. Ní ha. Saola is tóla go racha mes nam ná rialta. Gus cad is dóile tain? Níl is agam. Well, ghlacha mís misneach, níl is ag an duine beo catá rih. Tá siad a fanachling. Tá rince tosú a líam, seo leat. Liam ó chahasig. Liam ó chahasig. Tusa Liam ó chahasig. Is me. Tusa drahar an frisúnig. Is me. Tusa an drahar sinnike. Is me. Ach ní ormsa is cór ein fiocht an vilana cor. Vi cólúdal de ma chuid féin a go man ihe sin. Ní étan a bheith ag a sála sin i gcónaí. Ní me sé chamádi. Vi sin mar leisgeal ag drahar ile, trá. Vi cólúdal de chud féin agat, agus ní leis agat cen chuí an neachig de grafúr a vale. Ní. Bhí si éasta dóhan chun arachúir de féin dálat. Bhí si tar éis an scoile ágáil agus... Bhí si éasta a dóhan chun an bóthar gear a chur de ón teach scoile go dtí an baile, gan éon duine a tuairt arade, nach mar sin a bhí. sé. Agus ní raibh si ró dhéanach san ihe. Cad a chlog a bhí sin or bhí geall leis an rince. An raibh úr an bhean ihe an? Rinke sa teach scoile, ne? Bhín deire le gach rinke co ar a héndéag, ar bhfuil an a húr. Hog tú de grafúr chuig an rinke. Cuirma wahar díacha orm sinna dhéanamh. Deag tún sinní, gan fártíí, agus ganna isagat cen 6 cólúdar a bhechaí. Ná bí ag iri an Milán a chur ormsa. Níl is a gom cad a hála ní sin agus ní hastíí inú me is a bhego. A líam, nach bhfuil tú teach a líam. Iwanis, slán! Gníomh héan, ráir go trí. Sí mí sin sáthar an droid. Féch solas na gealaí denmh airgid geal leáte discin na hain. Ihe bheltaine. Bhain tún chóireacht san air. An scach geal agus an táhéalann san áil agus an tarigad luachra sa bhón éir. Féch mar tána duileog ar bhar na gran go silseach snasta. Tá gach éon duileog go chuthaigh gliscarnach mar a bheith seo darigad geal faoi tholas na gealaí. Is even lam de chuid kainte. Ja, ní mis sé ceapam chaint sin nach riach. Fear níos fearna mé féin. Fille. Fille bhí ann fadó. Agus da meach sé ann an uair sin, ní bheith sé ann an is. Ach da meach sé ann an is. Dhéanach sé dán moltad an chairím beag. Ó scoil le feicáil hís an ann. Fech. Dhéanach sé dán de déad an geal lehan. Do daigín bheag bhóver, mar a bheith aig man á rialta an. Agus dhéanach sé dán den bhanga beag faiteach ar de bhéilín agus den íantas itá follathe I do ráthúil. Ihe bheltaine bhóide, ihe áling bheltaine.
Ich mar seo bhhaire chuann sé muoinas orm. Muoinas agus beagán cua. Nach chat mar imríonn an saoil an chluithe ar bhaine. Dá bhéit mis brethir an saoil idir an dá lámh, agus é a bhún lú chun ar sás dochta. Tá tusa cuioine bhar gáils na maná réalta. Sin é dear mo bháthir. Bhí mis dul le sagartáireach trá, bhí mé an ord réalta ach cuireachas an goláiste mé. Is álaigh a tháinig an táborm agus tuitín á chahabhagam ar chúl an áil sa chordín. Chur sé chun siúil mé. Agus gan é ní genta go tach tá dína chahabh. Bhíon ceartaige, fear cíalmhar a bhí ann. Thig sé go man ar a bhíon tagartáireacht an gharm a bhí ceappa ag díadam. Ina sé an rúd ceart. Bhí iluint bhún teora feite agam san ord, fuair mé post gan éan dua. Fós mé go luúna dhéag sin. Tá tú pósta? Well se, sin éon rud a dhéanann me lehéid se gána í. Ní tuaisce taobh mud an chláiste iad ná iad ag sodar chun na haltóra le chalína óg. Fós mé náir a ráthe tréiste an chláiste á gáil. Bhí mis sé 3 bliain is fithe, bhí sé ó sa chun sin go maith. Chalín áling a bhíonte. Bhí rud ag an neamhhéalta a buint le darlam. Sú leat a bhhaire. Cáil sé nacht? Cean fána chuil sé go rince? Ní réad sí techt, ní féidir le rince. Is beag dá is a bhí agam. Is ála go bhí síal an ghadair á dhéanamhaint an uair sin féin inte. An galar a chlí go lua í galar gan leis é a bhhaire. Ní réad sí riamh a bheithin a ben chéile cheartam. Fáric. Ach tá is róg chun na cuasaí sin a hiiscint. Róg agus ró neamhar chóideach. Agus an dáthúil mhóra sin agat is stán orm. Tá réalta ar lasa i ngachsúla go. Níchan tú a íomh i glochar a chuireach ar an saoilthú a bhhaire. Ach cá fearr a bheith caintear. Is máid éisteach le scéal mo bheitthe á riamh agam ihe gealaí in íag rince. Caime dal a bhhaile, ba dhíimní ar mo bháthir. Fanna sé na dúiseacht go dtí go bhile me. Ihe bhagaite fáric. Agus gur am agat. Íomh agat. Ná hinis gacha an níad do bháthir. Gníomh héan, ráirce ceithir. Tusa ban í chahasig. Is mé, ach ní orm séis cór éon fiochtan bhilána chur. Thóg mise go creadúnach agus go crístúlaí, ba é tuil dé mar céile thógáluim. Sílaíoch an duine dearannach amach lán ráithit réiste mar céile áil bháis. Fáca mise I mo sclábhí agus gan duine ána thóga gláf chan chaúliam. Mo cheann agus mo grim crám ó bhaidin do híthe ag obair agus I luan dóibh. Agus catá gan dá bhárí nean na dála. Mé náirthe os cór na górsan. Iad ag síne mér a fúm agus a mag a fúm má héim éanach nó ar bharga nó fiú chun an effrin dé dánig. Tuairim na górsan is mó atá ag déanamh bórthadit. Ní mór do ma héla chahabh in a measc. Fí fríam diat haspáintú grá máthir nó cháthannacht chríostí de duine nóir bhí siad driblóid. I féin a herring an triblóid irhí héin. An fír gur dhéantú éireacht ar dhearra, a chur leis an nín a bhí fós gan bhre. Ní éon feice deire a chur le rud neamhgláán, rud a bhí malathe I dia agus ag duine. Chur mé ar an galín sin an I luintis cór a chur ar chalín Christí. Bhí síle duls na man áíalta. Ach ina sin is álaigh a bhíoh si ag éalú amach saníthe I deanta duine náí na si enam náith lína riamh doing. Gníomh héan, ráirce cúig. Tá sé deachlog. Táim tacha, bhui mar a gheall mé dit. Tá tú déanach. Bhí ar an fannacht go dtí go neacha I mám a chola. Bhac aonú teachtasteach?
Tháinig mé an cúlbhealach mar a dúirt túlam. Mar go bheach in na bháistir scoile. Bu bhile má ógurt an saoil gur mise de leanán agus gur tusa a rá. Ach má léir. Tá mar is ag an sagar tú a bheith techt an seo chumga san ihe. Ba gairid an bhíle bata agus bóir a thuirtam. Agus gur rócham leis cad ba chórdum féin nád an té atá na clethún í agam. Conas tá si? Tá sí mar a bhíonn si a gcóna í. Is minic mé a chuomh go bhfuil égóra dhéanamh aganirtí. A ná bí a ceapa sin a bhaire. Níl éon ní a gcuine a thógáil uathe ach an rud náfuil a tastáil uathe. Mar na mecht tusa níétan é hasamh. Bheith ar me mecht uathe ar fad. Tusa a thug an náirtam le chur suas lé féin agus lena chud cnáibh seála. An bhean bhacht. Agus an fearbocht. Agus an fearbocht. Salg mar a dimmer an saoil an clé orm. Mar a mecht tusa rachan as ma bheabhar. Tugann tú náirtam agus féine agus dóchas in ní agus in linne. Páric bocht. Deir an dochtúir go martha sí go ceann na mblianta eile. Blianta fada eile. Hai, blianta don forgadóireach dom féin agus diise. Mar a mecht tusa bhaire. Mar a mecht tusa. Gawn buchas le dí a gach maidin tusa bheith agam. Aber a rí sé bhaire. Aber go bhfuil grá go dom. Tá grá agam duite fáric, agus bei go deo. De meach is gin saoile. Déirfi gur rud grána, gur rud pacú leis se hadaring. Ná cred é sin na bhaire, ná cred go deo é. Rud áling, rud banathe é. Ach caithe sé bheith na rún hadaring. Ná habar focail le éine. Focail ní leanú a harma bhéal. Ná luig ma anam le éan duine. Dá man faoi an crí as ma láiriste agus é a bhrú ina bhionn físaí ní dhearhann focail. Ná scríomh chúmach irid. Ní bheith is a go céoch an litir. Ní scrífa me? Cad nach dúrin ar náirt a bheith go mé ógurt an saoil. Dá maing saoir a bhaire. Dá maing saoir chun tú a fósa. Cahamid gan cuioine bhar sin. Is grána agus is súrach an cuioine bhagan é. Is paca é. Ná tráchtar le mar faca. Féch a bhaire. Buinthe mé an fáinne seo am a bhéir agus cuithe mé ar de bhéirsa é. Leis an bhainne seo, déanam tú a fósa. An éis, ceimid pósta. Is tú ma bhean fasta. Is tú ma bhean chéile. Gníomh héan, ráir go sé. Benni mé ahar mar de fecias. Trim a chor féin, trim a chor féin, trim a bhór chor féin. Táim cionntaach ahar. Caithigh tú scara leis an té is ábhar peice dit. Caithigh tú scara leis glan amach gan labhart leis go deo rís. Ní féidir. Cuoinnig ar an bhocail a dúirt ar sláán a thóir. Má feiceíonn de lámh yes buin díot an úsaí. Is fear a bheith gan lámh ná peice a dhéanamh. Ní féidir ahar. Ní féidir. Mar an ngeallann tú dom go salúnta I láthair dé go scarigh tú leis ní féidir absolóid a thuirtid. Gníomh héan, ráir go seacht. A bhaidin róg enam ní. Gwiar, A bhaidin gan trúlú. gwiar, A bhaidin a ginach gan fecha. gwiar. A bhaire? Cumil tú atol? Catá ar hí sin. A bhaire! A bhaire! When í féidir an liadán a chríach nó inis. Críc níoch gach éon duine fadra go héin in an ahar agus an bhic agus an sprid néfa men. Liam, carach a tusa? Amach. Amach. Cén áit amach. Go teach na mórcach. Go teach na mórcach. Nach chána bhí tú réir. Cén dí bhála sin? Cén díhála sin. An gádit dul an gachéní is a teachtain. Táim treis ceist a chorart. An gádit dul an gachéní is a teachtain. Ní gá is tócha. Ní gá is dócha. Cad is cúis leis an agus sin. Is gá nó ní gá? Ní gá. Ní gá. Agus mar a gá, cé an fá bhfuil tú dul an. Beg colúd arán.
beg cólúdar ann. Cólúdar hianín de búrca agus a chlán in íon, an é sin an cólúdar atá uit. Cólúdar vetí de búrca. Níl éon tóra gom vetí de búrca. Níl éon tóragat vetí de búrca. Os malum an méid sin a chlos. Droch riach a bhíon ar na cuasaí sin a bhic, agus ar an dráma cleachtan iad. Ba tull dé mé a ágáil im a bhaintrach agus cuaram cluine orm. Cai mé bheith mar ahir agus mar bháir art in éanacht. Agus ní bheith sé le chorim le ag dia ná ag duine go nearna mé fallí im a húlgastíomh. Is mó sin íbert atá déanta go mar bhór son, chun tuairt suas agus múnach ar armh mar is ceart. Ach is gearan níos go méid tora gach íbert le fáile gom. Seán in a hagart. Máiris na man á rialta. Agus tosa vici mun na ferme. Tú mar haca agus mar hólástom nuair a thiocig an íseorm. Anis, cai mé an colín sin a áil agus cúpla focail ar áil é. Racha tú amach? Nuair a bheith sí éimethe a cholle. Amach an inó go racha tú? Cadéile. Os gló mis an doras ditnir go tú ras. Beg tú a canap cuddalta agus tú ag srána nuair a thiocig mis a rais. An bhfuil tóragat vetí de búrca, dá ire. Cén bhadum tóra bheith a gom vetí de búrca ná ar éon chalínéil agus mé fi smach mo wahar mar a tám. A ní léon raithsún le mam. Níluhí ach a léfi ógra a báis. A léhéad seo de lá, a léhéad seo de bhlíon, caiileach Máiréad ben í chathasig. Ishe bevahar de Jan o chahasig, sagad paróiste valle I vad sias, agus don vahar columbán le muire misú ní sa nefric. Níl máire mue, niadar cáhfuil si, fécha mé na siomra. Ní leis a gome de héfse, ach ní dólum komme éigen go rakig maris na man áriilt. Tá mam ró dhéanaar se. Tá sí déanaar an goléir ach is déine ar bhar in áir a myrta gine. Ní ligann sí an áit ar bihí. Tá mára ahrathe le déní. Ní dlacan sí camuoinach néfa madan dé danach mar a dhéanach. Agus cúla mé cúpla úirí ag dul amach tríd an bhuineog san ihe mar a dhéanam féin. Is minic a bhíonn sí brote, bhí sí choramach ar madan. Bhagar sí orm gan éon ní ará le mam. Cén ní a bhagar siart gan íon sintom. Dání hé ní. Ina sin íranna dom a bhic. Cén ní a bhagar siart gan íon sintom. Ní hé ní é. Ach go raibh sí brote. Go minn sí brote go minic. Go míonn sí broite go minic. Well, ar madan ar réanos. Agus ní ghlacann sí cumhaoinach nefa mar réanach. A bhaidjin. A bhaire. Cá raibh tosa. A mue. A mue. Cá háit a mue. Áit ar be? Áit ar be. Agus cé a bhí an éanacht leat. Ní ra éon duine néanach lim. Ní ra éon duine ag an anad cuine róm. Cá is seo mar jaall ar anad cuine. O tá teach seo dul o smacht. At ní racha si bh smacht má láimh se. Tá ma dulgas dí mo heomar chun fadar cá chríochtnú, agus chuna íri gar dhéana na glóra mé an nertú chuna túlach trám seo leg sé ar am úmper. Mé mar bháir agus mar ahar ar a bhí éanacht. A chean, is tosa an tain din óháin bhfuil muína go más. Múg na síl sin or a bheith chuid ebre críochtna agat. Tá an ihe leite go tón. Seán ó chahasig. Is tosa Seán ó chahasig. Is mé. Tosa an drahar is óige ag an galíonn seo. Is mé. Tosa is sceirtí. Cén leis a bhí go mar sin. Lean mam do me cheistú riomhas chuthaí go dtí go raibh orman ar na insinte. Ar éos joch sí amach lúnú mála. Ní rá stúman ná rá hiscanach an tlí ina rinneistú an scéal chráite sin de bháthir. Dúirt mé leat. Bhí mam do me cheistú riomhas chuthaí. Dúirt tú le de bháthir. Nach raibh de grafúr a dulchan faoiste na hiile, agus nach raibh sé ag ghlacha chumíach néfa. Dúirt? Agus dúirt tú le de bháthir go míocht de grafúr bráite go minic. Dúirt. Ar thuig tú féin cad bhí cear le hí. Níor thuig mé a sach, go dtí gur thug mam fuathe. Agus an sin thuig mé. Bhí tosa dul ag sagartóireacht. Bhí an uair sin. An nearna tú éaníireacht ar Ghráda nó ar charnacht Chríostaí a haspáanta de grafúr. Cad a déting a dhéanamh?
Bhí mé idir gá hinne acu. Scéitúir de grafúr, agus an nearna tú éanaíirecht an sin í chosintar de bháthir. Cad a déit na dhéanamh. Bhín ceartar fadacha. Haring si siúd náire oring. Haring si náire héalta orin I láthar na górsan. Lit si an saolaring. Chiuntig si an aig dé. Ba chóir a bheith díanarthe. Bhín ceartaig mam, bhín ceartar fadacha. Seo. All é seo. Cén rud é? Joch leis. Joch leidir. Socró sé sin hu a chalín agus mar a socróa joid tú stancan eile dé marach agus gach éon lá eile go dtí go néana sé bertit. Nach chuach bhí mé. Is a gach éon duine sa faráisteach a gom féin amháin. Cé hé féin? Ó pe hé féin cai sé hu a fósa. Cé hé féin? Inis dom cé hé an fear. Bhí friam díad cé hé féin. Tá tú ceann dána chomáile bheith mí gheanam ní. Cé hé féin. Nach digan tú go gaith sé tú a fósa. Mar a bósan sé tú be míad náirthás cór an faráiste. Ní éit a seán a bheith na hagart. Ní líc for isteach I má nua é. In seo ag an sagart faráiste an scéal an aspag agus ní ceadó for de cheáin dullas ag a tóireacht. Cé hé féin. Cai sé hu a fósa. Féidir si bheach go sasanna in áit nach méid ag éon duine oribh. Ní bheige is ag éon duine cána hill lá for an... Malachtar an té a herring an náire se an nús oring, agus malacht dé a nús ortsa stríalach. Fáric, ní rud tú rómanacht mar a gheall tú. Ní mór an a bheith agam chíthe díta fáric, ach a méid atá, ní scar me leis go deo. Bhí an teach scoile dubh dorcha, ach bhí an ghealach a sailtú ar isce na hán, faoi mar a bhí an íche sin, ihe bheltaine. Rinne tú do chuid téindí man íhe sin a fáric. Is leat sá hin mé, idir anam agus chorp. Ní lucha mé danim, ná ní scrífa mé thugad. An ród atá róm, caithe mé aia thuirt ar a méanar. Siúl, siúl, siúl a chrá, siúl go sacr agus siúl go ciún, siúl go taras agus éliam, is go dé tú má bhúr nín slán. Gníomh héan, rair go chocht. Ben I Kinsley. Tosa ban I chinselig. Is mé, ach cad chu gé seo. Chuir tú fógra ar an nuachtáin á chur an úl go raibh chalín aimseirigh testálaid. Ní chalín aimsere dúirt mé ach cúntóir tíis. Ní mion le héon daine acu chalín aimsere a thuirtar chu fasta. Chánig chalín I chur isteach ar an bost. Tháinig, Dan si sa teach go ceann ráthe. Dan, An sin thug tú rud éigen faoi deara. thug, Thug tú faoi deara go raibh si ag iompar cluine. deirtú chu tútach sinné. Thug tú faoi deara go raibh si trám. Thug, Agus fuair tú díjante I deach tearaman. fór, Go raibh mágad. Cé bhéad duine cluine táirt? cúigar. Ar luí tú ar an bhógra go raibh cúigar cluineart? An dáilead gur ónseach mé. Dá luhin í thucach chalín ar bichún. Cé bhéad chalín a tháinig cút ag freigart an ógra sin ar an nuachtáin agad? Éon chalín amháin. Níor tháinig cút ach an tain chalín a bhain. An chalín sin atá anis a Triail os cór na chóirte. Níor tháinig. An raibh testas nó litricha moltacha. Ní raibh. Ní raibh testas ná litricha moltacha. Mar sin féin, rinne tú I a ostú láthirach? Ní fursta chalíní a áin na leihananta seo. Tá siad go léirdal go sasanna. Is déirch leis an mantí chalín de thuirtar bithe áil. Tá cópa go an sod an bhógra bhí a got ar an nuachtáin. Gúntóir tíis ag testáil, ceach nó aimsire, cad scor go minic, cear a fún sa teachtain. Fógra, mealta go má, cean túras ar a thug tú di. Dúirt mé le go dúirthin
Ordúide dá meach sí sáúil. Agus an raibh sí sasúil, Ní a bhéon lochtarthaí. raibh sé glan macánta díhalach, Bhí, an raibh sé ciún damper, bhí, an raibh na páistí canúlathaí, beidir go raibh, chuir siad an úl riamh go raibh cionnaáirí, beidir gur chur, ní a bhéon lucht agat í féin ná ar a chuid éibre, ní raibh. agus céan túrasta le bhí agat tá thuirt dé, Dúirt mé léhí go dúirthin ordúide gan tamil dá meach sí sáúil. freigar an chéist, céan túrasta le bhí agat tá thuirt dé. Gá fúntas 10 skilling sa teachtain. Rá fúnt is 10 skilling sa teachtain. Cé gur harig tú ceir a fúnt san ógra bhí got ar an nuachtáin. Chorthain an méid sin de chalína bheith tréáilte, ilte, de chalína meach tastas ar fóna bheice. Ach ní rah litir ná tastas ag an galíonn sin. Cá a bhistam nar chuirpachaí. Ní a bhí agat ná gur chuirpachaí. Mar sin féin rinne tú íostú. Is deachar cára áil a haig na kisne, go mór má bhíon leanaí ógus teach. Ní féidir le duine bheith mion chúiseach na leihananta seo. Bhí sé gobar dit go dúthrachtach díhalach ar feithráithe. Agus an son thug tú an bóthir dé. Cén leis a bhí go méir. Tá clán na níana gom. Ní tíine de ágáil am bhfuil cadrih lena a héid. Cad a dearthach na cósanna. Cad a dearthach na chalíní eile ar scoil. Cad a dearthach na ná rialta. Dúirtar amach chéanamh nach ra bheith isabat, agus tú á fostú ná gur chuirpachaí. Ba chumanad. Ba chumanad cadrah bheith ag de chlánaí níon le chuirpach. Ach, cho lu agus a fuórtúach í bheith gúmpar cluine, ag tún bóirde. Tá mo chud cainte casa got. Ní réon ceiste le a gom le chur a bhíné. An fíor gur thugtú an bóthirdaí cholú agus a fuórtú amach í a bheith ag iompar chluine. Ó thug mé fógur seachtainna de. Ach leabhar mé le duine de mar cháirde mar jalarthaí. Agus fuór de chara áidtí sa teach tearmin. Fór. Go raibh maigad. Gníomh a héan, ráir go naí. Oscail an doras sáire. An bhfuil benna chinsa le istig? Tá benósa le an dorasa a bhenósal. Seolaisteachí. Is áhaslam tú a eáil áine. Tá bortha anna bhórtha. Cén bhórte tá ort. Ní hála go tá aon duine den na páistí breite? Ó tá na páistí go seoireach buchas ar dé. Ach bíad a hí. Óla tú té. Tá an bortha faoi bháire. Bhain galíon aimseir tágam. An cailín deisina dascail an dalastam. Ar thug tú é faoi deara. Níor thug. Well, tá rud éigen le tuairt faoi deara. Caith mé an bóthra thuirte. Ní féidir a chuineáil sa tach. Mar céile agus na páistí. Ní lisig mar céile fós é. Tá áard bheasaige arthaí. Agus tá na páistí anna cheanúil arthaí. Ach ní dhéanthach sin gnóí chuineáil sa tach a hiile. Agus ní mion le mí a chahabh amachar hebh a bhóthar. An bhfuil cáide ice? Ní dóilinn go bhfuil. Ní aonn sí litricha, ní choléon aon den arthaí ar bhón. Ní héann sí amach puoin a go bhhainna siú leis na páistí. Ní foláir na tá saoil uignach go maithice. Is tubisteach an scéala. Tá sí anna bhhail leis na páistí. Big bronar chun nóir móig sí. Caithe tú a chur chun siúil? Ní líon dá lasagam. Bhuailm í a mecht sal a daring och siad nára áin. Nach féit fas a tarmanáil dé náitéigen. Beg agam le ar léanós. Féchint cad is féidir a dhéanamh. Goléigh mé orthaí. A bháire! Se? Is í seo iníoní bhrasa. Ibarí sóisialta é. Ba bhíon le hí córá bheith heici leat. Ba mé sa seomar bíg nuair a bheith deir ráite goibh. Sé go bháide. Níl daine mag mart ach máide. Cad is slunne deit? Ó, ní bhríon. Mar ní bhríon is anam agus is slunadam. Cad asta te bháide? Cad é sin deitse? Níl bhfuimach ólastas na cúntais ach is cuma. An bhfuil de bháir ina bathe? Cean fáhfuil tú do a cheistú mar seo? Mar go mílam cabhrú leat. Ní fadhairt an nóir a bheith gá agad le cabhais nach mar sinnatá an scéal. Ebrí so síalta mé. sé gó a bhí an agam ná ag plé le chalíní bochta de le héitse. An álaí a chur banatí fesart? Tuigann tú féin a bháide nach bhéach sí thua chuineáil a hiile sa teach seo.
Imó mé láireach. Cá racha tú? An bhfuil cáide go sa chathair seo? Féach a bháide, nach rachfa a bhailech an do bhainteide. Perla me héna bhás an áhain. An bhfuil isig do bhainte chuna sa táin scéal agat. Ó, tuigim. Is ála go déalaigh tú an maile. An bhfuil isig do bhainte cáhfuil tú. Beidir gúil siad búthair mar jaallart agus ganna isacha cáhfuil tú. Is ró chuma le cuideacha. Ná habad é sin. Déir hin gúil do bháthir búthair mar jaallart. Is beag aithna tágad ar mo bháthir. Ní racha tú a bhaile. Mar sin caithe mé áite áildait go dtí, well, go dtí go méid a friblóid curtha díata agat. A rachfáisteach a deach tarmain. Cin sáté sin? Teach é ina dúchtar tarmain de chalíní mar tú féin. Tuchttar lóistín agus bíadóibh agus ar a dochtúra agus banaltrucht nuair a hagan an tamchaige. Láróim me leis an mátrún láiseach agus féta tú leis isteach an golua. Feic na chalíní eile mar cholúad a ragad agus túfar begáin aibseadait le déanamh. Rud a chuneoig gnóha chuanas nach meid tú ag machnamh an nomadartain. Agus an sin ar bail. Geofar postait agus féta tú tosú as an nua ar fad. Beg mar a bheith saoil nua a oscailte amach rót. Ní gad it fechan siar go deo ach dearúd a dhéanamh den na cuasaí trúbhéalacha seo. Anya ní bhreasail, Anya ní bhreasail. Iní ní bhreasail. De bhór an agalah sin fuirtúd áit don chalín I deach tearman. Fuais, rinne mé tahintar si de a bhailech an na muintir a féin agus nó nach rachach si fuair mé áitse sa teach tarmain. Níor thug sé an ólas dit a déobh a muintere. Focail ní in seoch siad am mar jaalllartha, ní in seoch siad am fiú a bhain cén cunda ar a bhaiste. Onas na chraibh le déanamh agat ach an rud ar tú. Áit áild is a teach tearman. Rinne mé me dhíhilde, ach bhí si stúcach ceann dána. An neacha tú chun an áiris á feicáil in íag sin. Chúig, ach bhí si stúcach ceann dána I gcónaí. An neanna tú caint leis an mátrún mar jaallire. Rinne, gomininic. Cén tóris go chug an mátrún mar jaallire. Dúirt si greibh si ciúin dá iompris ach I a bheith dúr neamhcheintach inte féin. Ceap tú ag an ám go raibh an rud ceart a dhéanamh agat nuair a chuir tún carín sin isteach sa teach tarman. Bhí mé lán dainethach de. Ní étaní a chur an áit níos fearr. Agus níor tháinig tú ar bhallart aigena ó hin? Cén fá a deocain? Is dóile fós nach bhéach si bheith áit níos fearr. Táim lán dainethach de. Ní réon ceiste le gom le chorar a bhíné. Gníomh a héan, ráir go dé. Tá sé te? Tá sé chu teile hifran. An áite bhfuil ar Triail de réir an teanamóí a bhí agan an teachtain seo caite. An tas, cad nach dúrhin ar bhuidéaldar a éigen fónta. Féach drás an bhíine stéire. Tá Paolo! Ba chóir sin na dhéisiú sola gur fi amachcha. Tu siach go bhean bóe. Tá ban aige, rud nach bhfuil an sagart próiste an fearr bocht. Tá fear a teacht. Fear! Ní le nach seanín an bhótais. Cé dúirt gur a fear a tacht. Tá brí stéir nach bhfuil. Os decar a rán na leihananta seo, cé ar a míon bríist agus cé ar nachmíon. Sé a bheitach agin na cheánín a léileom. Bhfuil éon scéal nu agat a dheanaín. Ar hála éon ní súhantasach sa chahéis? Bás, Nú basca. Nú timpiste? pósa, Nú baiste. Nú sacrid? scéala beth a thógach á grí. Achtarí dúing a dheanaín. Ní réon scéal a gom. A go bhfuil gifar orm, agus ní scéal dú é sin ach sean scéal. A bíoch trú agat dúin. Bíoch trí agat. Fan farin go fóil. Ní eicimiid go nuais fér ó ceann na seachtainna. Achtar an nú sin chear a gathe héan. Is cuma nó clochar ban rialta sin. Sib sin am an áréalta ná bhenig díana ná duine. Ná bhí dían óring. Bíoch crí agat. Seaní. Cé hí seo? Máidir ní bhríon. Ná blach le. Chalín des tusa. Chalín des óg. Nónín I mesna an tóg. Ó, mar chrain thuáhar in bhrín, tá seánaí na bhótar clíte agat. An bhfuil go a bhar in bhrín, tú héna heachantar a seo. Ní head a lesa dhéananig siad.
Tá thóir drochaine mar na láthar an chalín tuaithe. Tug ína bartán sin dum agus líí dum bheith gemacht. Ar a tó boge. Ládar séle, cyn jawatar. Mánim har chuig nómat an son bheith an má trún buchtíim. Ar a bichan jawleke. Fan faring go foile hiani na le. Bódíim. Nach minnig dúirt me net gohfuil ben agus clowna gom sa bhaile. Rhaini, ban hiáni. Ligtar a sio me. Ní hé áit é seo dar Christi. Na da fráhir Christi. Wil tú a queen ever gols na braire hianin. Gun is a rachach sé na broise agus ban agus clown agus sa bhaile. Marig nach miot ben agus clown lecan tintain aige. Tugtar na bartán sin dum inenim dé. Ar a siochaití a hianin, níor walin an mátrú na bheith núsarin. Láma agad I hianin. Láma agad. Gynnairi an talent. Slán. Well, fech an siadagáin sin nach bhfuil ánach an ceú chuid dar. Agus nach mór an tógáil crí a thug tamil da chóúidir dúin. Tá sanna hiún. Ní le rágam. Sin é an uair is mós ceart caintí anmh. Nuair a bhíon an crí lán, ní léon chála caint chun an tocht a chuirdiad. Ní hé an crí atá lán ag an gud is mógain. I gceann cúpla láile ba drim láimh áthúirt agam don áid seo. Cáracha tú? Tá altramí feite gom, agus cead má chos agam dá réir. Cad is altramí an? Cad is altramí an, nach glas an brachú. Si an taltramí, a an duine is táhachtaí san áid seo. Altramí is sé lánún fósta, lánún creúnach atá pósta go lú agus go lethach. Lánún nach bhfuil clán da goid héanacha agus atá tiltnach páiste man ná eile thógáilí le is go bé nin féné. Sin é ád ar a dhearachtaid a ón sin túthe. Ghráinéad. Cé hiad na haltramithe tá feite agat sa bhalaí? Is leis an ón sin túthe. Ceann do rialacha na haltramachta gan éon aithne a bheith na haltramithe ar an máthir ná eici ortha. Níl is agad cé hiad féin? Níl. Agus gan freige garid a thuirtar de chalín, is ró chomalium. Ní bheith is agad cé dóibh a dúrfar de leanamh? Ní bhaid. Ná ní bheith is agad conna sam fá semach? Ní bhaid. Ní bheith is agad ceach go beol ná mar a bheith. Beidir go gasfaíart sa tráide amachchan se agus gan is agad gur bé ó bheith an. Cén tí bhálach leanamh chu blóte leis. Is tá bhéal ón sin. Ní léon álas ar na cuasaí seo agat. Mar a bhfuil is ga go méid. Ar tháinig an tibrí sóisialta, ar tháinig si obairduit. Tháinig in bhríthirsa. Cén obaidí? Post mar chúntóir tíis I deach man lá dá locht achantais. Ca dúirt tú le? Ar a dúirt mé le gur am buochttaí. Ach gur a bóld am slitis buige chun aige de hiileh na bheith sclávíocht a bheith gá uirich lig déag sa lá. Obair chrúis an tíos. Go mór an té nachfuil taíad ceir a bheith na seaamh. Cén uair a bheith tú a fágáil a bhalaí? Ó, éon lá festa. Bhí le déanamh ach na cápé sé híú agus ba sé na bharige. Fhí láimh agus faoi héile. Agus faoi bhrí na mion. Agus ní lecha tú súla de leanamh go brach a ríist? Éis ba bhéal. Ba mé se fágáil an teatan se chuin. Caiileag de leanamhasa? Á bhí an táir an bastarín bocht. Agus ní lecha tú de leanamh go deo a ríist. Féach a chalín. Bícha is agad, go bhfuil nithe an nach níon tú tráchtartha. Cuasaí cuairtéise agus de bheas é sin tas agad. Cuimhnig ar sin. Cáracha tú nó rácha tú an áit se? Ba post agam I monarcha. Ba áras an de a chuid héan agam. Cén túrasta le thugtar de chailí níos na monarchna? Punt sa lá ar a laiad. Sin sé fún sa teachtain. Seacht. Ach ní bheith ag gobar ar an dánach. Tá bhenahan lá seachas benahan gnaíomh. Thn sin cheartú. A chur a hon sin is ile, táim ceanúilart. Féidir tú teacht am eáil, nuair a bheith chead de chos agad ón áidse. San áras an a bheith agad? Cad eile? Agus feice me an obair a bheith ar siúil agad. Feice tú cinnte, má héon tú á feicáil. Siúla tú is seach me fárlús ar san dáin alla trá. Dúir airad féin nach mér hí dúán alla mór grána art. Mi sé maníidir, go dúirthe mi se táha na heire, nach méarfar a ríist ormsa. Na bíoh éon fecht a bharúlart. An té buchas le dia.
Agus má na bheith an nifar an aithne, seo chuin aine an bhéil hín. Ó ná, cabhas. Cé hí aine an bhéil hín? Aibrí sóisialta a thugann siar hí hen. Is se chur isteach an seo me. Contas a fuair sí graimart. Bhí sé cordú leis an man a ra mé ar aimseir ina teach. Aradíh tá si chuin? Well is fear domsa í a hachant, ba sé má dhéamach losin sé mé bheith imacht sláán. Slán. Dí an seo isteach? Dís mar go féine ní bhreisil. Na fanna gé caint limsa, tá an té olaf. Fan sa siar nóméad a bhaide, ba bhail am láirt leat. Ní chuneoi mé haar nóméad hú. Tá scéal maithagam duit. Tá ben í chinsilig tuiltnach glacha leat a rísin na teach. Inis, inis tá a sibelóid curthadíat agat. Agus cad má geall ar minín. Sin deascéil eile tá agam duit, tá altramathe feite agam dod a leanamh. Altramathe? Bhína creadúnacha, macánta. Tá bún fosta go bhar agus túrasta le go dá réir. Is siad go mat de leanamh. Níacha siad fósaí, ach táim dainethe go mé siad sásta le. Cailín beag atá bhtha, rud is anmh. Gar sóine bhíon ó na haltramathe de gan ná. Cailín beag sláin túil de leanamh. A d an dochtúis, scrúdig sé in é. Ní roiis agam gur chuige sin an scrúdú. Der an dochtúir nach bhfuil aspa ná máchail isí. Go defn féin ní lespa ná máchail isí. Ní bheith le déanamhach na cápéisí híú agus ní bheith go bhachar na tiismthóirí í a chuirt leo. Ní hiad sin na tiismthóirí, is mise a máthir, ní leon tiismthóir eileici. Beg tiismthóirí ice festa, dína creadúnacha. Agus ní eice me go deo a ríistí. Beg tiismthóirí ice a chuirthaí Ghráda. Ní mín lam aon duna do thuirt Ghráda am leanamh ach me héana bháin. Bhíon lam í eáil a fás. Bhíon lam gúnaí deasa dionmhtí. Dhéag léasa go pécógach. Bhhaile de leanamh a bheith hagat mar bhábóg, tú a súgra le agus á gléasa. Ach caithe tú cuine bhar leasta linimh. Mach íon tú féinní cad a bheith an náide, ach iad gáil ar bhealach a hailesa. Mar a chu máthir is mí letará. Ní hé sin é achas An nach benaí chinsilí sásta an vertigain a bheits a tacacha. Tusa agus. Ní étainine sinna irde ihí. Tá clán in íon dá chud féinice. An ála is dóile hí go nnéanach minín sa trúilú ar a chuid san? Ní hé sin é. Ach bí mís réad dúile déamh na gúrsaí seo. Ní hálaí a bheitfa a súil go licach ban chréadúnach leanamh tútha isteach na teach I deanta I clán I níon féin. Nach mac go bhfuil na haltramathe sásta I ligan isteach na dach. Sin scéal eile. Ní léir domsa sin. Is mór an chréadúin duit irid sin grá a bheith agat do de leanamh. Ach caithe tú a bheith cíalmhar, réasúnta. Mar a bhfuil mo leanamh maithe dóthain de bhenaí chinsilí, níl mise maithe dóthain de. Ní bhfuil go nnéan hin trúilú ar hí féin ná ar a clán inín. Ó bíoch cíal agat a chalín. Fech, tuig an tliadóis. Ní bheile déanamh agat ach daine a chur leis na cápéisí agus ní iarfar ar híle ort. Beg cead do chosagat agus neart duit dal in éon áitis míon leat. Gan mo leanamh eáil go deo ríist? Tá tú gan éon réasún. Cuoinigur na tiismthóirí. Is mise an tain tiismthóir na haltrathe a bheas mé rá. Be bhíon leo gur leo féin an leanamh. Well, ní leo. Ní chuir me sé menim le hen chápéis a bhéireach bhaim mo leanamh. Cad a dhéantha tú má se? Jo mé obair I monarcha. Ba áras an de mo chuid héanagam. Is dúchach ceann dána an chalín tú. Ní luiteach do thuil féin a bheith agat, gan cuoine bhar leasta linimh. Fech a bhaide, impíam art cuoineh art féin agus fechint rót. Ní héan dóchín de chalín óg leanamh túrtha a bheith ice. Beidir go gas fi fear art amachchan seo, a bheith sásta hua fósa. Mar I míon leis ghlacha le me leanamh chomáilm féin, ní bheith agam le rá leis ach an tain ocail a bháin. Túr do bhóthar ort. Gníomh dó, ráir go héan. Tusa banisteoir na monachan seo,
Is me. Voor een kalintja, maar in die gehasig post uit. Voor sy postwym sa vannacha. Geen toerstele weer got a hoorsti. 3 pond sa teachtin. 3 pond sa teachtin. Ni moer ek een ban agus lenne vir gehoor. Is mooi en aan Ghráda ha padel hyd I. Raf ons der Ghráda ha. Ni'r sy'n rolg den fannach mewn y gobar ach graf o'r chlyg sa lo, cwy glas y teachtin. Sy'n den nŵr yn chlyg sa teachtin. Sy'n sgilig sy'n nŵr. Da mi ach oring yn rad y pasyn o hwr dy chalin I fynd y gobar ar ffa cer o hwr is da sa teachtin. Fe ach oring 3 pond 10 agos cer o sgiling sa teachtin o hwr dy gachtin eich. Rad y chyrach ol ach rof o'r ar yn tonsgol. Ni refn kalintja y gobar ar fegna gan awr, nta? Nŵr sa teachtin o hwyr yn ty fice. Geen saibre fi a janne kisse vonnige. Fiach sy glanw yn y lehrys. Fiach sy e glannen y lehrys. 3 pond sa teachtin. Ja, caig dyn eigen I dy glanw. Ni fi'n la jenef ac na hwlair a ni gach la agos na basin I rholw. Ober jas fog. Mar yn ein fi gach lai, begrid yn fwyl ar chigryn y monachna an dlai o fagod orm. Agus rinne to an kalin sha a stú kun an ober sin I enagit. Is álig a hánig sí chomig lor a beibrys a vanracha. Ni raif sí ulte ar ein sais a brydále hed. Dort sí lom gur vaintrach I. Agus gur páist ógacha. Ja, vi tróg de. Kalin có hógle a bheith na baintrach. An van glan toirachta a bhí gom hárla I mwy bróide gnóm. Agus hug me an pos go sealdach don chalín sin. Ban I léire mar a hug sí a rí féin. Dairig an van eile as an bost, go lóan I sin, agus hug me an bún fosta de van I léire. Agus rinne sí an ober sin dit feg ráhia. Rinne. Agus rinne sí go sásúle. Rinne. Vi go chéan dina buíochtte. Rinne na hebrethe bailchan ag gean tamil chun brontanas. Agus hug tú féin, brontanas aige de? Ja, hug me rog biad eigende. Be belua begaun gantom janaf. Rinne sí chud ibrug ag sásúl. Nír féin lokta go terri. Ní rif. Mar sin féin hug tú an bór di heim I na márta. Gyda'n, dit nir hwg me. Is awlig y stad sydd hiacht. Stad sydd hiacht? Stad. Fe rom banel a ail chan yn obr ienaf. Obr I sin y gatser I a ianaf gach la. Man an ien fi rach ac na heibra hi amach ar stael corm. On njarlen tú ein íracht ar a aileach, ken fá ar stad sydd hiacht? Ach, rinne. As go chen íracht. Chwyr me an watrún can na haidje, an oot si ar ef si ar lóstín raun. Tá watrún a going banel tra ilse, chun fechad an ig na galini. Ma an dinne camwe, ten an watrún a fecail fechad cechwewel si, no an vertach si erni ienafde. Rodin volta. Is leir go dogan tú arawad an heibrethe tá fosta got. Dyn mi dorni hil doif. Cad a harla nôr a chwyg an matrún chun na haite ar efan prisúnach ar lóstín awn? Di refel y hed I hachawn. Cad is mín et a rá? Ní refel y hed a hachawn. Kon so déitach se bheith hán, nach bhfuil is go saoil gur hitan teach an nús mí na máta. Nor le tú an cúnta sa bhí ar na pápéir. Gníomh dó, ráir go dó. Papéir an tróna, teag titim I mar lá tlia. Papéir an tróna, papéir an tróna. Bhí siomra ligathe got ar chias leis a galín seo. Bhí, le banní léire, mar a thugach sí ar hí hain. Lig sí ar hí gur bhaintrachaí. Well, bhí is a gom san ard bhe. Cáir vis dit nar vaintrachaí? A hanní an ban fósta eile, ar nós na gír óg. Dúirt sílam gur bhaintrachaí, gur raibh fear céile tar éis bháis. Ach bhí is a gom go mag ar chalín singile bhíonte, agus gur leanamh túrtha an leanamh. Thugá arad an leanamh fad a bhíoch an bháthir am a gobar. Thugann, leanamh mac ciúin a bhíonte, bhíoch sé anna colla an chuide smód an am. Thugann bháthir airigid breisegait, tus tú bheith túirt arad an leanamh. Thugad sí cúig scilin bheise sé tatain dom. Agus cén cias a bhí ar an siomra bhí ce uid? Cúig scilin déag sa tatain. Sin pont sa teachtain ar fad. Se?
Dachach sin ráfúnta cé chuní héin agus an deanamh go hú. Cha bhís dumsa san. Má ba bhaintrach í bhí pension na maintrach ike. Ach níor bhéin finsinnice. Ní lés a gomsa an raibh nó nach raibh. Ca he mis sem mar achtáil chomáile duine eile. Tá séir cluine arm agus mar céile as obert le blian. Inis dúin cad a hála I mí na máta. Mí na máta? Éis leis. Cad a hála I mí na máta. Ha bheanaí bheiláin cad a hála I mí na máta. Ha híle, a bhríd, cad a hála I mí na máta. Well, cad a hála I mí na máta. Hit an teach an nuas áin I mí na máta. Inistam, cad a hála! Bhí mis sa chiistin. Bhí an dinéir a chur de ggóidearm, agus gan síma gomin éon ní eile. Ach leis sin chonig mé mar a bheith péistig snáhíal feag an bhalla. Chrum blawan at an tíláir hitte man nuas, agus bhí isagam gurh ála go bhí an teachag hitte man nuas áin. Ní dhéan mé ach brethe na leanaí am a bhaclín agus rihamach sa tráid leo. His a régan a bhí mar a muth nuair a hitte an teach nuas an éon bheall bháin. Corfis na Ghrádaí! Corfis am rigáid dóteán! Ceir a hála, hit an teach nuas! Leanamh, Páricín, call me Leanamh! An Leanamh! Rinne méid a rúd glán ar an Leanamh. Tá sí a teach go fáil! Ma Leanamh! Ná teigeisteachchan sin a bhean, tá sé contúirteach. I nena man nachar cad a hálún sa. Tá an teach rééis tiite man nuas? sé nuas ar a ribhán! Gortaí a gandine. Níor gortaíoch buchas mór le díana glóire. Agus cáhain na daoine bhí na gcóíán. Tá bhéistigh feite chuig geandan na títhir bhar na sráide. Agus cé hí sin. Beanna bhí ar lóistín sa teach. Tá lena bhóga cé. Cé hí féin. Beannaí léire. Os fíor breog. Beannaí léire thugann siar I féin. Agus ní thug oin duine bheithistigte. Ní le nachna goinir sí. Is trón sér an seo. Beannaí ná dhéan car just le héan duine againn. Ben naf chardúlaí. Ben naf winterthe. I mórintí héin. Róhúór dá bróga. Agus ganna ceag lenamh tútha. Is náchan scéalaí bheith sitú an siúd ar hebh na stráide. Ó nálaigh nach míon le hen duine goibh bheitistí go thuirtaí. Don ospedéal bechordaí do leis an Leanamh. An hospedéal an áid cheart dóibh. Béidir gur a bálaí a gheoch an Leanamh bás agus go meocht na Ghrádaí an doras isteach goin. An hospedéal an áid cheart dóibh. An bhfuil siad gortathe? Cá bhís dúine iad a bheith gortathe nó gan a bheith. An hospedéal an áid cheart dóibh. Céad ar gortaí ar Christí dhé seo. Tusa, Harfacha mé riamh. Cén fá bhfuil tú sitan sin nás dealamh cléthe? Cad a bhaindid? Ar gortaíoch tú? Ar gortaíoch an Leanamh? Hábháil an bíama an Leanamh. Hit an bíama trasna ar an gúine den seomir in a raibh pram agus hábháil sé an Leanamh. Cén fá nach fuair tú áit féin? Ní lisagam, ní éitim. Agus na mun ná sin ag farort agus gan bar méra ardú I gceann duine chun fórachan tart. Tá sena bhót a timppla an chúine gomsa. Tuairme tú éon áit is mion leat. Tusan sa, mar a bheith drochfingin án. Ní héanúna gwyna tithe tite me nús ar na daine. In anam dé, cad a hála an seo? Nach nanín tú isio. Mar ní bhrín. Na fecinn tú gohfuil si an sin agus gan dídana ché dí féin ná an Leanamh. Tá sena bhót ar gomsa timppla chúine. Tugad mi sé chum a híise. Ní fad a wine. Tugad mi sé an Leanamh wethe. Ní mion le scara leis an Leanamh. Féach a chrí. Ní buil dit fasta. Is sinna a cháirde. Nach cuoin leat Seaní na bhótar agus meí. Tá an cárig Seaní timppla a chuine agus tuair sé an bhirte goibh chun na híise. Seo leatanis. Cad dearach an mátrún ábhaic a cínis me? Gníomh dó, ráir go trí. Is tusa Malí. Is mé? Thugtú an cálín seo go dtí teach féin. Bhí siad siúd man ná creidúnacha na cósanachta ina seasamh na nóirse ag fearre ise, agus gan bar méra á ardú a géan duineacha chun cabhrú lé. Tá Spáinní mise don na stiúsathe sin nach bhfuil tú gan cháirde ar sa mise, agus thug mé héin agus an Leanamh bhhaililm. Agus an miste a íomhrí cén 6 tí atágad. Péáise, ní sé tiite man nuas ar bhaná ná fáistí. Ná ní teach dihilech é, mar a banan is a lán eile. Dan si sa teach sin go ceann tamil.
Bhí seomra fallahán a bhí iúnachtí héana agus an leanamh. Na bharige de cé? Conas a bheith airgad aice, nar chail si ar sa séalaice, nor a hit an teach a múasite. Ní mór a bhí aice le cailú, ach cail si éadí an linmh agus a chudéadí héin. Chail si a raibh sa séalacha. Mar sin féin, níacha si ar eis a gobar sa funnacha? Bhí sé mar a bheith ben bhuiile go ceann tamil. Ní cheadach si an leanamh as a raach, agus ní ágach si an teach gan an nalah a thuirt lé. Bhí mar a bheith agla é sé go dárlach tobistéigintí, ba mogach sé a súileide. Agus an dóileat go raibh an teach sin agat I rúnach de chalín dal a héid, agus do leanamh nabh ar choideach. Well, don deall leis an merteagah. Gníomh dó, ráir go ceithir. Crosúas tú hain, ní hé dearan dáine, fá rudig an le déanamh de tein. Ná bí sitin sin a gcónaí a déanamh trúad de tein. Was a clás anna tá tú imá me as seo, imá me láirech, me héin agus an leanamh. Anis, ná bí cheappa go mórliam a méidín súrach atá agam a chuirtteid, ach caiith tú fechant rót. Ahir an linmh, ba chóir go gaurach sé liv. Bearl an bást an ghorta. Tá go má. Ní luha mé hiile é. An racha reis chun na monachan. Fech aglaram. Cén aglah a chort? Agla go dárlách éí de fáricín, fad a bhéine mu wehí. Ní féidir leat súla chuine le tí a gcónaí. Be bhíon lam, go dtí go mé sin níos crua. Beag an íon beag níos crua. Fech, ónach míon leat dolamach a gobar, ca deartha le seo. Bach banatí tiltnach seomra thuirt duit séir ó chias ach an teach a chuinál glandí. Agus dearan gomeach na lóistéirí tiltnach cúpla skilling am duine a thuirt duit in aine seachtainna ach an chlantóireach díanamh dóibh. Sa tlí sin, diat a marachtáil, gan dal las muid an teach. Bheach sin go híntach, is angel hu a bhalaí. Angel dubh me go bhór I díarm. Tá sé sochar mar sin. Agus cávis, agus mí an déir bhráthe a teachan na háite seo ná go bhíá ferracha a fósachu. Ná habar é sin. Tá go má. Ní luha mé hiile é. Ach an té bhhaidí feici sé. Gníomh dó, ráir go cúig. Colm ó sé. An tosa colm ó sé. Is mé. Máistar scoile. Se. An cuinnat ihe an rinke, gur chuirtú duine éigen ina hena do bhara I chaisig. Ná curtar an mille an ormsa. Ní anna miseach iad a chur na hena dá chéile, I chuúd an rinke. Chalín jazz na bhar cóid a go bhíanta. Níach mé go ceanna bhd in díag sin I, le heis me casa gur a chéile sin sa chathir. Dahan mé láirach I. Cinnach wacha mé ach an tain óra bháin rih sin I. Hé, dahanna go martsa, tá sa máir ní chahasig. A bhaire? Na chuhann leat sin a bheith rinke le chéile sa teach scoile I chin a bhealtainna an orig. Tá sa colm ó sé. Is minic mé chuoineh ar an ihe sin, agus an tára an a chaantú. Siúl a grá. Ach, tar is teach sa cafa seo, agus ólamid cop an cafa na rud a cínt. Gníomh dó, ráir go sé. Cad bheith got? Cop an cafe, sinna bhfuil weim. Rá chop an cafa. An fada dit sa chahar. Tá man seo le blion geall leis. Bhí me cor a chóriscin ar bhí me sa teanóid am nolig. Ach ní raibh dólas ag na cósanir ach tú bheith imi. Ceap mé gur a bála go bhí tus na mar réalta. Chonach mé a ruthár, an ruthár atá dolas agar tóireacht. Ó, Seán. Tagan an téadach dómh go brádó. Is clustam go bhfuil an ruthár eile chuoine bhar fósa. Bhfuil, níor chola me. Ní rinne sé dome in na litir. Cé hí an cailín? Duine den na borcaig. Ach, ní hé sin éach é seo. Tá me seo le tamil an nús, as gan achna chum ar éon duine a bháin an na gcórsún ar scoil. Teach fá grinkel am a nocht. Ó, bei mé gnóthach nacht.
Is tí amárach me se? Bei mé gnóach is tí amárach freisin. Is lá nod an ólach. An ála tá a chéine fós gols na an áréalta. Ní rahann sin nach bringlóid. Bringlóid ná fíre. Tá buchal got sa chahar seo ní flóir. Níl. Is teachar ach réúns nach meach buchal a chalín cho meálta leat. Bhí an tócha leat an ihe úd, a chur mé páric má cáthaigh an aithneid. Conas tá páric? Och. Tá páric, lán a cheol mar a bhína gcónaí. An bhfuil éon aus ar a bhean? Tá fés ar hí. An taon aus a bháin a déach a gáil ar hí, an bheanmhacht. Tá sí marmh. Cahan? Cahan na fór sí bás. Fan go bheici mé. Sús le blian ó hin, se. Fór sí bás i mean fór se chatte. Cahan na mí tosa? Lúnasa. Tamil gearna í sin fór sí bás. Má se. Sáisteach lum nach bhfuil an scéal cloiste got. Se caiileach í mean fór se chatte. Tá pádra gina bhaintach le blian. Tóir ar na chalíní a ríiste Tá me ceappa go bhfuil an tóir ag an máistras ógéir. Gom na scéal, cá méachtain is. Ach bhhaire, ní bhlisteú a chafe. Tá obair le duna bhagam, gurm hagad slán agad. Fáric, a chrílam, cad a deire mé leat. A bhfuilim a chrídait ní féidir a chur ar fápéir. Dúirt túlam gan scríomh hagad. Gan daine me lú. Is mis se do bhean, agus cahamar o dhéanamhart. Ní scríomh me hagad a fáric, mar go bhfuil agam go ducatú hagam. Ducatú hagam éon lá festa. Tá tú séir an isis. Ducatú lá aigen, uair aigen. Tá is agam go ducatú, go lua. Ná, teir sos an stair sin. Is fuilm stairí. A bhaire, casú bertarm sa tráid, agus thug mé leom a bhaile iad. Beidir go níonth caint le duine acha go fóil. Fear bra galanta máiste scoile. Ó bigí stig a bhuachalí. Cé thusa? Hey! Tá aine go marta. Tás a mar ní chasaigh. Fáric, bhí is agam go deachá, bhí is agam. Ó, Fáric, nachfuil tú chun a berálim. Cad a bheith le rágam? Ach, an méidir go mé tríd ó hin. Hit an tachan nósar am féin agus ar fáricín. Pádricín? Ní éit an gan páricín a bhaisteir hí, ar minín agus dinínsa. Miníonsa? Chríist, muníonsa? Sí an lenamh is giile agus is glótead a wacha tú riamhí. Is dealrach letí. Fan a fáric, dú seo mé. Ní dhéana sí gáil. Is anna bhí dhéanaan sí gáil. Ná déan. Ní míon le í eáil. Ach, is leatsaí. Dinín. Chuir tú fáine ar ma bhéir. Leis a bháine seo déanam thua fósa. Tá an pósta. Fós mé leabhlíon ó hin. Fós mé áthúr. Fós tú ben eile? An bhás tras scoile. An bhás tras óg. Se? Ní do má larach sa tháinig tú an seo. Is álaí a tháinig tú le málaí. Go teachan bhíchlú. Agus tú ar de lent sira sa chair. Bhí artaí siúd a fósa. Bheall túi, mar a bheall tú mise. Agus bhí art í a fósa. Ní fíor é sin. Ní fearí ná mise. Is beaggus onin sibh stríapach. Ge fáric má chártaí. Cáfuil pádraigh má chártaí. Seo chalíní. Óla mi sláánta fádraigh bhí chártaigh. Far fáúil. Far fuinúil grí. Ban á chur agus ban á pósan éon bhuiine bháinige. Seo sláánta fádraigh bhí chártaigh. Chur sé ban agus fós sé ban. Seoibh óla mi sláánta go chéin ón sin tuair lór focail
bog bladrach chunna a bhela. Mise. Ja, níl tosa ggóil. Seo, all brain de sin. Hey, tosa tá an. Máir ní casig. Fárig. Máir ní casig. Fech. Téna mórtas seo. Hey, córacha sibh. Fanigi. Siúl a chrá, siúl go sacr agus siúl go ciún, siúl go taras agus éliam, is go dé tú má bhúr nín slán. Gníomh dó, ráircha seacht. Fuair mé ball an ghais I me cheomra hain in áide staire. Síos liom. Bhí cúsin I sáite faoin chorasaice, agus piasa certe sáite isteach I bail na hocrach. Dascail mé an doras. Ba chóbar go leagfí mé le neart an ghais fud na háite. Dáisc mé círsúr fleoch har me bhéal, agus isteach liom. Bhí mé rá dhéanach. Bhí ceann an linmh san aonaice, agus an gás ag éalú ina lánneart. Warig sí an leanamh rá irid sin ceanna céite. Warig sí an ihe léanmhar sin í. Bhí cos an linmh fáiscethe lena hochtaice, agus an bheirteach go fuair mar a bhróm. Ní cheadóch sí an leanamh a gholwathe I norachacht na síríochta, gan í héna chol in éondí lé. Waru mé mo leanamh de bhrí gur cailíní, fás an gach cailín sós in na bán. Ach tá minín séir. Tá sí séir. Ní bheith sí ina hón sin fog dhéalú le géanaar. Tá sí séir. Tá sí séir. Tá sí séir. Gníomh dó, ráircha chocht. An coiste cronéire a diniuchan scéal. Is I breth hog siad ná dún varú agus féin varú. Ní raibh go gronéir ná ag go coiste, ach níana sé tug agus a ggóir. Ach sibse a bhfuil na cuasaí fadarólas a ribh. Céistó libse is ceartach an tú. Ná bítir a fechant ormsa, ní ormsa is cóir an melána chor. Hóg mi sé í go creadúnach agus go críostúl, cad é le déting a dhéanamh tí. Náirigh sí sin. Bhí orm éirí as an tagartóireacht. Ní éan aige thuirt mar chumrádathe sa choláiste. Bhris Betty an clownas a rinach dúin. Ní réad sí an phoblíocht I heasah. Cuir mu sé glanú na lehrasaí. Má caiigh duine égan iad a glanú. Ní étaí a chunáil sa teach. Cad a ddíircha na cósanna. Rinne mis mé díhilde. Ach fi sí stúchach ceann dána. Ní scarthach sí leis an leanamh. Bhrisin réadacha, an téhrisin réadach an cléthe caiiltar ána. Nach uig na an tucrid víci. An bhirrta go in éan na chónra. Go bhrónach an ráirce. Go bhór I díar a gréatúr. Trócur a go raibh a hanam. Chalín díla se bhíonte. Ní rinne sí riamh anam an éar a bhréagaí. Thug sí an rún sin isteach san nuí lé. Péhé féin, ba chóir go meach airachas Con éana dia trócara a hanam agus anam gach paci eile marí. Con éana dia trócara ortha a réan. Con éana dia trócara ortha a réan. Siúl a chrá, siúl go sacr agus siúl go ciún, siúl go taras agus éliam, is go dé